We hiene hjir yn Wergea, neist de Roomse tsjerke, al jierren froeger it âlde parochiegebou stean. En wat koe der oars better mei gebeure as om dêr in plakje fan te meitsjen foar de jeugd fan Wergea. In jeugdsoos dus. Hjir stiet it, de jeugdsoos fan Wergea. Neffens ús moat der no it bestjoer oan it fergaderjen wêze. Goejûn, we woenen graach even mei it bestjoer fan de jeugdsoos prate. Wêr binne jim mei bezich no? Mei de fergadering. En wat, wêr ha jim it oer? Wêr ha we it no ek wer oer? It kommend wykein ha jim ek wat. Ja, schuimparty. Is der ek ien dy't ús even rûnleide kin hjir troch de jeugdsoos? De foarsitter? Dit is it hiele bestjoer. Hoefolle sit der eigenlik wol net yn it bestjoer? 11. Oké, we gean fierder. De solder. Wêr't we no telâne komme, ik wit der niks mear fan. En wat gebeurt hjir? Ja, ik tink dat hjir wol aardich wat bern ferwekt binne. Bern ferwekt binne? Of pogingen tot. En wêr binne we hjir? It bierhok, de Voorraad. Wy ha hjir genôch sjoen, kameraman. Ik tink dat we in aardige ympresje hân ha fan de jeugdsoos. Ik tink dat wy sneontejûn even langskomme by dy skomparty. En wêr binne we hjir? Sa't se sein hawwe, haw ik natuerlik de swembroek oanlutsen. En hjir binne wy by de jeugdsoos. Hjir leit it skom leit hjir al foar de doar. Binne wy no by de jongste groep? Ah, sjoch ik oan, dêr is de foarsitter ek al. Ja, ik ha de swembroek oan, foarsitter. En hoe fynsto de schuimparty? Hiel leuk. Geweldich. Leuk. Goed. Leuk. Leuk. It is jûn wurden en no is de schuimparty foar de âldere jeugd. We hawwe in hiele moaie dei hân hjir yn de jeugdsoos. We gean no nei hûs. Ja. We nimme noch even in pear lêste einshots en dan gean we hjir wei. Mar ik stel it no út. Tsjonge, jonge, jonge. Wat hawwe we hjir in gesellige jûn hân yn dy jeugdsoos. Mar we binne derút en we ha it rêden. We ha it hjir hûs oan it sin hân. Hoi. Ik ha de swembroek wer omruile foar myn normale pak. Ja, en nei sa'n grut feest moat der natuerlik ek wat opromme wurden. De muzyk sit hjir alwer oan. Sjoch ris even oan. Se ha de learzen ha se derby oan. Allemachtich. Ja, film rûkt net. Mar je kinne no wol rûke dat hjir juster wat gebeurd is. Hat je wol sjoen, tocht ik. Hjir by ús yn de jeugdsoos. En we slute it item hjir wol mei ôf.